Tsali khu 216, 216. 352, 352. Tsiu uko huoniehuo nu chüpie, kekhrie mu mha kevi chülie khe. Huomia zho tuoita mo di, ukoe keze kehou siyakezha zho khawa hie khe. Sikecüu monyü uko huoniehuo tarho ba zolie khe. Ukepenuopfü teisozha kevi hau pie uko tsülashü di, uko bu la vor keze kepekro di puo theja ngu laliekevi chükeshü la, thetshe therhu pie Kepenuopfü tsüshüya mu vorkelieko kenei nu pete zelie we. Tsiedo, Niepuu die se kezashüketuo uko Reverend Doctor Rukuvilie Sachü, Pastor. Tsali khu 71 keze chülietuo. Tsiedo tsali krüta chüshüketuonie, Eno Khrietuolie Sorhie mu Eli Kekhriengunuo Pienyü puotei pie puonie tsüshüya. Ngulieta ro, pete sie thalietuo mo. Jisu tsünie, puo u kelakelieu zo, puo u kepie, u kerülieliecie. Kehou puo rei Kepenuopfü nuou zotie, puo puo pupie, u pu sü chüwate. Jisu puo tuo, puo nuonuoko mehoya, puo süko mo kikru rei kawa lo. Jisu tsünie, themia pete bu puo silie. Jisu moro, miapuorei vilie lo. Jisu tsünie, puo u kelakelieu zo, u kejo la mia u puo zo. Jisu u kelashü u tsü zo ketho zo, mekru nunu lakesie u tsülie. Jisu, Jisu, Tsie mhaca die bu kesia so di sier puotei se lalietuo. Kethodie kephrü Eno Kethorietuo Kesiezie puo keweu nunu phrüshütuo. Eno Thejaselie Chielie puo kesau nunu phrüshütuo. Kechakecü Eno Li Jiesetuonuo V Solo, Deacon. Mielipfhe puo Eno Vizolie Zacu, nieko ketherü di puotei selie rei vi. Jeremia 23, 15 nunu 31 ketso. Jeremia 23, 15 nunu 31 ketso. Die tsayieu. Mia die chü voketa sie kelashüketuo. Süla siedzekesiko dze krodiko Jihovae pukecü, Ae ciena pie uko va chütuo, sidi uko bu therie dzü krietuo. Jerusalem siedzekesiko kinu miatho kemo kijü pete nu votakecü la. Krodiko Jihovae puya, siedzekesiko nieko ki siedze die pukecü rünyü hiecie. Ukoe nie chü penyakeba zo. Ukoe uthuo u nunu kengu puya. Jihova tie nunu kevor puya mo. Ukoe Jihova die rütsekecüko ki pu di, süu nie la vituo, iya. Tsiu pie tsümvü di uko nou kere nu tuoyakezhamia pete ki pu di, mha kesuo puorei nieko gei vorlie lho, siya. Süko donu supuonie Jihova kepetha nu thalie, tsiu puo die silie mu rünyülie vi ga? Supuonie puo die rünyülie di süu pu pesishüta? Hari, Jihova teikhrieu mehoshücie. Nupfhünuoyieu rükhrie prate, teikhrie kere puo, süue tekemerie chü di kerüzhüko chü gei tsutuo. Jihova medo chütsilie kemochie, tsiu puo nou kele chülieta kemochie, puo nupfhüu lata lho. Teisozha thelatsako nu nie süu si kemecielietuo. Ae siedzekesiko ketseshü mo, sirei ukoe ta vote. A uko ki die pushü mo, sirei ukoe siedze die pu. Derei ukoe a kepetha nu thalie, sidi a dieko pie a themiako ki pushülie ro, sitse ukoe uko zho kesuo nunu rüreilie, mu uko mhatho kesuoko nunu rüdilie zotuo. Ae kepenuo nu keba Kepenuopfü di kepetse nu keba Kepenuopfü rei mo me, Jihovae siya. Themia puo, a bu puo ngulie lho di kerüsuo kerüvie ra nu puo kevie se balie vi me, Jihovae siya. Ae tei mu kijü kechu chüpfü ba mo me, Jihovae siya. Ae siedzekesiko a za pu di, a mho pema, a mho pema, isikecü siliete. Siedzekesiko kichie puo rürei vor mo di u nou se ketidzü siedzekesi pu, tsiu uthuo u nou se u se se ketuo siedzekesi kro puo chü tuotuo ga? Ukoe uko mho pemakecü pie huoniehuo ki pu di, a themiako bu a za rükra motaketuo rhüya. Uko puonuokoe Baal se di a za rükra moketa tuoi. Siedzekesiu puo mho pemakecüu bu puo mho pushücie. Derei a die sekebau bu dietho di a dieu pushülie. Rügu mu telha unie kedipuo kemhie ga, Jihovae siya. A die mi kemhie zo mo me, Jihovae siya. Siro kecie vüchie phawayakecü metevü mhie mo me? Süla ae siedzekesiko huoniehuo kinu a die rügukezhako perhieya, Jihovae siya. Hari, a siedzekesimiako u me se Jihovae puya isikecü petsuya. Jihovae siya, hari, ae kemeda mho siedzekesi puyakezhako tsiu kechülhie mu kemeda nunu a themia bu cha va jopfüketuoko petsuya. Ae süko ketseshü mo, morei uko pethoshü mo. Süla ukoe themia hako gei mha kevi puorei chüshü lho, Jihovae siya. Johan thuthe 15, khusoku 1 nunu 17. Johan thuthe 15, khusoku 1 nunu 17. Jisu khubebo ketho. A khubebo ketho mu a Puoe liecieu zo. A geinu kepar puotso kehoupuorei puo si vülieya kemo puo süu sawaya. Mu puotso kehoupuorei puo si vülieyakezhau puo süu bu puo si vü kralieketuo la meza kemesashüya. A nieko ki pukeshü dieu la nie mesa bate, nieko a nu balie, siro a nieko nu balietuo. Puotsoe puo bou gei bakemo sie puo si vülieya kemo tuoi nieko rei a nu bakemo sie nie si vülie kenjü. A khubebo zo, niekoe puotsoko zo. Kehoupuorei a nu ba mu a puo nu ba kezayamia si vü philieya. Kekreilamonyü a sa mo di nieko mhapuorei chülie kenjü zo. Kehoupuorei a nu ba kemo puotso tuoi kelhouwaya, sidi kitaya, siro mia süko rhie kengulie di kelhoupie mi nu thewaya. Nieko a nu ba mu a dieko nie nu ba ro, mha nie neiko chaliecie siro süko chüpie nie tsütuo. Nieko si vü phikelie geinu a Puoe zayie chülietuo mu sü geinu nieko a siedzemia chülietuo. A Puoe a khrieyakezha tuoi a nieko khrieya, nieko a kekhrie nu baliecie. A Puoe a bu chünukeshüko a chülie di puo kekhrie nu bakelie tuoi, a nie bu chünukeshüko chüya ro nie rei a kekhrie nu balietuo. Mha hako pie nieko ki pukeshü a keneiu bu nieko nu balieketuo la mu nie keneiu bu chülieketuo la. A nie ki die hau khashüya, a nieko khrie kevor tuoi nieko huoniehuo khrieliecie. Mia puoe puo khriethoko la puo phou khakeshü haha ki kekhrie kezha jü. A nie bu chünukeshüu chüya ro nieko a khriethoko zo. A nieko se kituomia idi kie sa mote. Kituomia puo niepuu kedipuo chüya sicü siya kemo la, sirei a nieko khriethoko te, kekreilamonyü a a Puo kinu sikelie khepie nie pesi pengushüwate. Nieko a kedalie mo, derei a thuo nie kedalie. Nieko bu vo nie si vülie mu nie si süu bu ba silieketuo la, a nieko pethoshü, mu nieko mha kehoupuorei a za nunu Puo ki cha ro puo süu chüshü nie tsütuo. Nieko bu huoniehuo khrielieketuo la a die hako khashü ho. Kecha chülietuo. Haleluya. A Puo, n pezie mu n za tshe we, n za bu zapuzayie chüliecie, n za bu kemesau chüliecie. A Niepuu, no kidepuorei hieko khrie, hieko ngumezhie shie. No kevi keshürhopie hieko mia puopuo kecü tsüshü di, tsiedo rei hieko ze la vor, hieko bu krodi chü di, keze nu puo chü di, Niepuu n rüsuo keba la n pezie we. Niepuu thie n nuonuoko n ketho kerhei dieko phrüshüte. Niepuu, n die tsüko, puo ma kere tsüko la n pezie mu n za tshe we. N ketho kerhei die tsüko bu, hieko rüchü kesashü di, hieko chü pekuoshü, hieko chathashü di, hieko bu keze di, ruopfü nunu tsiedo keze n rüsuocie. Niepuu, no hieko ze ba di, hieko khruohi bakecüko rükra di hieko nei ba. No n thuo japie kehou keseu rei tsüshü, puo chü pekuoshü, sizo monyü Niepuu, tsali nu n za pu chüshütuo di, n nuonuoko u kese pfü vor ba, süko mia puo kecü kelhou la rei n pezie. Hieko bu tsali nu keze n za pu chü di, Niepuu, n za bu sügeinu zayie chülie mu, Kerünyümia bu rei, chükeshümia bu rei, hieko khalakesa pie n tsükecü tei puo chücie. Niepuu, tsiedo, mhatho kekreikecü nu n zapu chü keba peteko la rei n pezie. Ba huo shierei, a Niepuu, hieko Reverend Doctor Rükuvilie Kelhou rei pie n peleshüya we. Niepuu no n thuo puo se n medo kemhie chüliecie. Kemesa Ruopfü bu puo cha thashü, puo chü pekuoshü, mu puo khruohishücie. Sidi kepu kerünyü peteko nu, no hieko ze ba di, hieko chü pekuoshü mu, hieko bu n dieko rünyülie di, chü ze nyü shiekecü pie, hieko mia puopuo kecü melou nu shüshücie, a Puo. Hieko n dieko rünyü phiya le, derei chü zekecü nu, hieko khashülie shi motaya le, Niepuu, no hieko khrokesashücie. A Niepuu, themia kekra vor n rüsuo nu rei, kechükenyü la vorlie mote. Niepuu no süko rei ze ba di, süko rei khruohishücie. Thie n kehou süko rei rükra bakecü, uko bu rei le di, Niepuu u tsü u mo vorlie morei, Ruopfü nu u bu, hieko bu keze di, n rüsuo di, n theja kesa rei ngu mu, kenei kesa rei ngu lakelie chücie, a Puo. Niepuu, sizomonyü themia kro puo, rüve rüvü rei chütuo, u süphrü la, u mhatho la, hieko süko rei va rükraya. Mia puopuo kecü kelhou pie, n kekhrie dzie nu, n pele shüte we. A Puo, mia kro puo, Niepuu thie, n kepelemiako, u nei sie di vor n rüsuo keba haha ngu ba rei, ngukemo mhie, n mengu rei lie si mo, n pfhükecü do rei silie mo di, kijü nu menguko bu u kechu chü di, u thuo u nei u nyü chüketuo, Niepuu, sikecü kro puorei ba le, hieko süko rei va rükraya le Niepuu, no süko kejo vashü, süko khruohishü, uko rüchüshücie, uko bu nu rei Niepuu thie, no uko khrie bakecü, uko bu rei sü rükrashücie. A Puo, no tsiedo, mia puopuo kecü chü pekuoshü mu chü perhei lashücie. Niepuu, n zokoe vilo tso zo le, n zokoe Niepuu mesa, süla hieko bu nu rei mia puo kecü bu tsiedo, hieko khakesa pie n tsü di, n zo kevi kemeho di, Jisu Khrista krus geinu hieko la chütsishüwaketako rükra kesa di Niepuu, hieko bu n rüsuo mu, Niepuu thie hieko bu n rüsuokecü hau nu, ketho mu ruopfü nunu n rüsuo di, n theja kesa rei mu ngu mu, hieko kepele kelhou nu rei, hieko khakesa pie n tsükecü tei puo chücie. A Puo, n pezie thor le, no puotei peteko nu, no n nuonuoko khrie rüguo tuoya, hieko bu süko rükra di, kehoura puo tuo rei, kehou puo chütuo rei, n kekhrieu nu, n die ze nu tuoliekevi, no kekuo kesa pie, mia puopuo kecü rüchüshücie. Hieko nuonuoko, pie litsate uko, Niepuu thie uko class kekreikecü nunu uko rei n rüsuo ba, Niepuu hieko nuonuo hako ha rei pie n pele shüte. Uko bu nu vor di Sunday school nunu Jisu u la chütsikeshü, u khriekecü dzeko rükrashü, uko bu süko rünyülie di, Niepuu u medzü mene nu, n die ze nu, n kekhrie n kekuo nu, lhousiekeliemia chü phrecie di, hieko nuonuo kecüko rei pie n pele shüte we. A Puo, no sü, vitsi zokecü la, hieko bu, Niepuu thie, hieko kevi kekuo nu mhapuorei chülieketuo ba mokecü, hieko bu süko rükra di, hieko bu Niepuu, no khube ba botho ketho zokecü, hieko bu sü rükra di, hieko bu rei, n merü, n rüzhü pfü di, n penuo shie mu, n mengu di lhou phreshükeliemia chücie. Niepuu Jihova, n kekhrie ngukemezhie, za thorkecü, tsiedo rei, sü hieko donu ba di, hieko ze ba di, hieko rüchü bakecü pele we. A Niepuu a Jihova, no n kehou hauha khrie ba zo, no hieko kechako rünyü ba zo, mu Niepuu thie, themia kro puo bu nu, kechükenyü chü zo shierei, Niepuu no n kehou kecha rünyü shü di, süko bu nu vi shürholie di, vor di, Niepuu n kehou nunu, no u gei diethokeshü, no u chükeshürhokeshü zapuko chüshüyakezhako la rei, n pezie mu n za tse thor we. Hieko bu nu thie, n ketsi keviko, kedietho, n kediethoko, süko metha di hieko kelhou nu hieko nei bayakezhako la rei n pezie we. Niepuu, no hieko gei dietho tseishüyakezhako la hieko kethezie pie n tsüshüya we. A Puo, mia puopuo kecü kelhou pie n peleshüte mu, Niepuu no thie hieko kepelemiako, no hieko kiekelie hauha hieko bu khrielieketuo la, Niepuu no hieko kielie mo we, derei hieko bu n siedze ketho chü di lhoushüketuo la no hieko kieliete. Süla hieko bu tsiedo hieko khakesa pie n tsü di, Niepuu n siedze ketho chü di Ruopfü nunu n rüsuocie di, hieko mhathochie therie nu thela ketso khapie n kekhrie dzie nu n peleshü di, Jisu hie rhakelieu za nu puo ki kekro mu theja mezhie meloshüya we. Amen. I'd rather have Jesus than silver or gold. I'd rather be his than have riches untold. I'd rather have Jesus than houses or land. I'd rather be led by his nail-pierced hand than to be the king of a vast domain, or be held in sin's dread sway. I'd rather have Jesus than anything this world affords today. I'd rather have Jesus than man's applause. I'd rather be faithful to his dear cause. I'd rather have Jesus than worldwide fame. I'd rather be true to his holy name than to be the king of a vast domain, or be held in sin's dread sway. I'd rather have Jesus than anything this world affords today. He's fairer than lilies of fairest bloom. He's sweeter than honey from out the comb. He's all that my hungering spirit needs. I'd rather have Jesus and let him lead than to be the king of a world affords today than to be the king of a vast domain or be held in sin's dread sway. I'd rather have Jesus than anything this world affords today. This world affords today. Phrütei, tsiedo uko phrülieketuo ro, Nuolhou Tsüphrü 14, 1 nunu 12. Nuolhou Tsüphrü 14, 1 nunu 12. Israelko Jihova petsu sieketa. Sitse mechü kehou pete melie siekhoita. Sidi süzhü themiako krata. Kedipuo la Jihova hie ze vor di, kijü hanunu hie bu zhiecha se chütieya mu? Hie nupfünuo mu hie nuonuoko mia bu telietie. Hie bu la Ijipt nu voketa we, hie la vikuo motuo me? Süla Mosa mu Aron unie Israelmia mechü kehou pete mhodzü nu unie zie pesupie thata. Di sie, Israelmia mechü pete ki, hie vo kijü riekecüu kijü kevi se puo zo. Jihova ngumvü di puo petsuta moliecie, morei kijü hau nu themiako preipie hiecie. Themia sükoe u la niekhrüda zo, uko khrümvü uko ze tuo mote, mu Jihova uko ze tuokecü la uko preipie hiecie, sishü. Süsie Jihovae Mosa ki, Themia hako kedi thechie a rütse, cie tuotuo shi, mu a uko donunu zasi nie chüshü zorei uko kedi thechie a pele mo tuotuo shi. A thesa se vor uko peka pejüwatuo, mu uko kayie pejüwatuo, sidi a n chüpie uko ki kuokuo mu zhakuokecü seyie puo chüwatuo. Tsie Niepuu za nu mha se vorkebako kengulietuo, tsiedo chalie chüshükethako deaconko. Mha kengulieta ro, Eno Neisier Liezietsu, Chaplain, Khedi Baptist Higher Secondary, puo bu kethezie pie Ukepenuopfü tsüshütuo. Kecha chülietuo. Kekhrie n tsu kepfü, kemesa Niepuu Jihova, n za bu zapuzayie thetshe therhu pete pfükelie chüliecie. No Niepuu hieko pethe pelhoupie kijü a nu süshü, siro Niepuu hie thie mu thie se morokesuo theja pete khapie hie tsüyakezhako la n za tsheyawe a Niepuu. Hieko tsiedo rei n rüsuotuo keler hanu, mha kediu puo se n phi nu vorliete, no hako mho jashü, se di nu n kedi rüvie chü pezhakelie chülie, khakeshü pete, siro chalie chükeshü pete, japie tsü phishükelie chüliecie di, kelakelie Niepuu Jisu Khrista za nu n ki kekhro mu theja chashüyawe. Amen. Mha se kepesikeshüketuo, uko kehou kethupfü bu puotei selietuo. U rhakelieu Jisu Khrista za nu kenei se di nieko peteko kelhou lashüyawe. Karbi Anglong nu missionary chükeba Eno Ningutso mu puo kikru summer vacation ngulie di vor ba, u kehou za nu kenei se unie pesishüya. Siro uko cierie zha 16 ketso balie di la mission lie nu votatuo. Eno Pheluopfhelie, Eno Zakielatuo, Eno Rükuohezo, uko tsiedo mu Eno Rheichatuo, uko mission hudo sü chü di Manja Baptist Church nu zapu chüte, kecha nu uko va rükra sa bacie. Tsiedo kehou sie u kehou mhaze hudo we mhatho puo la mia kro puo kiepie kebako chapel nunu kehoutaketuo se kepesishüya. Süsie tsiedo kehou sie pastorko mu deaconko photo chüketuo la kekieshüya, peteko doyopuo thashücie di chashüyawe. ABCC-e cierie zha 1 nunu 7 pie mission zadu do chüshüte, hau pemvü di ABCC mission dze mu envelope keyieshüzhie, kehoupuorei pielie di se vo kecha chü ba siro nie chüliekeviu pie zapu chüshücie di chashüya. Angami mission dilie mu mana se par bate, pieyakezhako nie za meho di chülie rei viwe. Vorketuo zha kecha kehou zhü, Senior C dieliekevi razhü, rüyo zha 26 nunu 28 baketuo la chatuo. Süsie vorketuo Niepuu zadu Eno Pheluopfhelie Kesiezie zhapu chüshütuo, kecha chü ba di peteko la vor Kepenuopfü rüsuocie, nieko pezie. Zhapu tsali puo, Huruocu zanuo krotho ki rünyülietuo, uko stage nu khor kezhü ki a tsiedo uko tsali chüshüketuo, uko kethodie hauha geinu chüshüketuo, kepu tha mu a sü se kezashütuo. Tsaliko 137. Babilon nu kita chüketuoko nu suo. Babilon rükhieko ba di hie sünunu krata, hie Zion rükrakelie ki, sünu keba sopfü ciekhrie boko gei hie harpko ngupie zhawa, sünu hie teze kedie chü tuoketamia, hie bu tsali chüshü nu chata, hie pekakewamia, hie bu u nei chünu di sie, Zion tsali puo chü hie kiethie ilie, hie kikidi rüso rüna puo nunu Jihova tsali chülietuo di mu. O Jerusalem, a n rükra mota üro, a dzie a zatsa bu meduota rei sü, a me bu a me pesotsa kutacie, a n rükra moketa sie, a kenei kezhathou ki rei, a Jerusalem a neikuo mo ro. Uko die kepu ki Niepuu die rünyükelie teiu nu te. Tsiedo kepesikeshümia di Reverend Doctor Rukovilie Satsü, Pastor bu Niepuu die se kezashütuo, puotei pie puo tsüshüya. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya. Tsiedo uko keze di ketho die kepelemia kelhou nu Ukepenuopfü kikemhie di se themia chatha rüchüya shikecü keze meho kesa lashünyü. Timothi kenieu thuthe 3, khusokhu 16 mu 17 nunu phrüpie kezashütuo. Ketho dieko pete Ukepenuopfü kinu haphra par zo. Mu sü mia kepetha la, mia tahi tarhoketuo la, mia chü kemezhüketuo la, tsiu mia kechü pie kethotsa shülieketuo la zo. Sidi Ukepenuopfü themia chüketa kehoupuorei chü pevi pie mhatho kevi kheko chülieya. Paul leshü thupie Timothi ketsü, Timothi kenieu thuthe 3 khusokhu 16 mu 17 phrüpie kezashü. Tsaliko leshü thukeshü David we Tsaliko khu 119, khuso 105 nu puoe pushükecü, n diekoe a la mitu puo zo, mu a chako la kezie puo zo, idi puoe Ukepenuopfü die puo kelhou nu puo kemeyie dze pushü. David kelhou nu mehoshü liro puo Ukepenuopfü die hau puo kelhou nu kikemhie kecü tha puo nunu puo chatha puo khruohiya shikecü, puo kelhou la mitu puo, puo chako la kezie puo. Hateiki puo kelhou teiu nu mehoshü liro, tsiedo uko teikimhie di cha nu miko zie bakecü, kitie miko tupie uko va pezie bakecü ba mo. Mu hateiki uko chazou theva rühou liro, uko saki petupie uthuo u cha vatuokecü, mi petupie u cha valieketuo tsiedo torchlightko mhiekecü ba mokecü tei nu. Mu hateiki uko chakhe mhuko nu rhuphi rei zhüyakecü dze pu. Mu süla theva rühou tuokecü, mi petu se tuo mo liro, ke, te, thekheko nu rei letaliekevi, nuopfü nuorhuko kedeliekevi, mesako mo cieliekevi, mha hako la nu theva rühou pa liro mi petupie u cha vakecü, mha meyie, u la meyie sekecü. Mu sü sa mo di, teizi buikecü nu kese volie kenjükecü. David we Tsaliko khu 119:1-5 nu puo pukeshü hau thau nunu pushü. Mu puoe puo kelhou khapie Ukepenuopfü dieu sa mo liro, teizi nu tuokecü, u phi hiashüketuo hau siu, kedipuo kedetuo sikecü si mokecü. Süla puoe n dieko a phi la mitu puo zo, a cha la kezie puo zo. Ukepenuopfü kezieu puo chathapie, puo bu kelhou keviu nu, kemiatho kemesa kelhou nu lhoulieyakezha puoe sü dze pushü. Mu Ukepenuopfü die hako puo kelhou nu puo chatha ketho puo zo, Tsaliko leshü phrü voshü liro uko süko sü ngulieya. Puo puo kevü kebutaliekevi, puo nou suoketa teiki, puo dzükuketa teiki, puo ngumvümia, puo penyü vorketa teiki, puo kephouma puo kro khriwatuo zhükecü teiki, puoe Ukepenuopfü dieko se di, puo kelhou nu mitu puo chü, puo chako va peziekecü chü di rürei, Ukepenuopfü pfhü la vorkecü, uko Tsaliko leshüko nu phrüshü ro ngulieya. Timothie leshü hau thupie Paul tsükeshü, puoe Paul bu, Timothi bu, puo kelhou nu ketho dieko, scripture, ketho dieko se di puo kelhou nu puo phihiako la mitu puo chü, puo chau la kezie puo, chü morosuokecü puoe puo ki pu. Timothi kelhou mehoshü liro Timothi-e puoe Paul krüta nunu puo pese se shierkecü mia puo. Mu Timothi dze pukecü puoe puo nhicu ki nu, puoe Jihova zhou, law se di puo petha se shierketa dze pu. Mu puo medzü se baluokecü nu, se di puo petha se shierketa dze pukecü la, Timothi-e leshü thupie puo tsükeshü teiki, Ukepenuopfü dieko pete, ketho dieko pete Ukepenuopfü kinu haphra par zokecü. Hako pete Ukepenuopfü die zo, no se di n kelhou nu, n kepetha, n chü kemezhükecü, kemiatho kelhou nu, no Ukepenuopfü khrüprei nu lhouliecie kecü se di puo ki pu. Ukepenuopfü kinu haphra par zo. Ketho die pete Ukepenuopfü kinu haphra par zokecü hau theology kephrü teiki classroom nu ba liro keti sekecü die kro puorei parya. Mia kro puoe hako keme di die thu se tuokecü thu kekrüwaliekevi, spelling kekrütaliekevi, grammar kekrütaliekevi, mha hako pu di ketho die Ukepenuopfü kinu haphra parkecü, vitsikecü, pulie kenjükecü, mia kro puoe sikecü kro puo se di keti kemekecü chü baya. Derei Paul leshü thupie Timothi tsükeshü hau we, kikemhie di leshüu thu se parlie shi puo sentence constructionko, süko pu ba mo. Derei puo kirapuo nu dieu vor si. Kirapuo nu hau par shikecü mu sü tsemetha Ukepenuopfü kinu parkecü mu sü uko la kemeyietho. Paul we pushükecü Ukepenuopfü hai zo di dieu haphrashü zo. God breathed. Ukepenuopfü dieu haphrashü zo. Mu hau Ukepenuopfü kinu par zo. Uko hau mehoshü liro, kerieki Ketholeshü nu meho voshü liro, Ukepenuopfü kikemhie di tei mu kijü sünu ketuo pete chüshü shikecü puo haphrakeshü geinu, dieu geinu Ukepenuopfü tei mu kijü chüshü. Kezie bu baliecie, isü mu kezie parta. Dzü mu keso süko kekreiliecie, isü mu sü chü vorta. Kijü nu si, nha si, puo si pfüyakezha, puo si vülieyakezhako, puo si vüliecie, isü mu puo si vü parketa. Ukepenuopfü haphrakeshü dieu geinu mha hako chü vorkecü, uko kerieki Ketholeshü nu phrüshü liro, mha hako ha uko si pevi selie vi mu si pevi se phre ba zo. Mu süla Paul we Timothi ki pu di, ketho die pete Ukepenuopfü thuo haphrapie themiako tsükeshü, themia melou nu chüshü di, themiako bu, thukeshümiako bu thu se kepar vie zo. Mu hau Kemesa Ruopfüu thuo themia khruohi, themia chathapie, themiako bu hau thukelie zo. Mu hala nu kepukeshü kemhie di ketho die scripture, isü liro diekhu diezho puo zhoko, sü ki rei Paul-e pukeshü puocau tsemetha puo origin. Ukepenuopfü kinu haphra par zo. Mhasiu, mhaleu, sü Ukepenuopfü thuo khapie puo themiako gei shü di thu se kepar vie zo. Ikecü Paul-e Timothi ki pu. Mu süla uko Ketholeshü Kesau shierei Keweu shierei mehoshü liro, hako pete pu bakecü ngulie vi. Mu Paul-e Timothi, Ukepenuopfü die hako pete Niepuu kinu, Kepenuopfü kinu haphra parkecü viekecü la, puoe pushü, puoe hapie themia melou nu chükeshü viekecü la, no hako se di, n kelhou nu mitu puo chü, n chatha puo chü di lhouliecie kecü puo ki pu. Ukepenuopfü puo die hako Ukepenuopfü puo la meyiethor. Mu puo die hako se kekrükecü rei, vacha kekrükecü rei, themia u thuo se di u nei u nyü chü di, u kemevi puo la se di mhapu mhachükecü rei Ukepenuopfü sü puo nei mo. Ketholeshü Keweu phrükeshü nu uko ngulie, Jeremia thuthe 25 khusokhu 15 nu phrü sede kieshükecü. Ukepenuopfü ketijü siedzekesiko, Ukepenuopfü dieu cie kerei pie, uthuo u kru nu chükecü, uthuo u mhale puo nunu se di mia petha pukecü, morei u mho kepema puo khapie Ukepenuopfü dieu ze di ketou di themia pethakecü, Ukepenuopfü hako puo nei mokecü, ketijü kepetha die, uko hako la nu therie krietuo idi Ukepenuopfü puo nei mo sekecü, siezha keretho khapie, siedzekesi, ketijü siedzekesiko gei chükeshü petsukecü. A me nunu parkemo, a ha phrakemo se, sükemo se, a diekecü se di themia petha. Sidi themia kekra chatha kekrüwate, idi uko petsu. A uko ketseshü mo, derei ukoe tapie mia donu dielieko keza di, a kinu nguliekecü, a kinu vorkecü, a die di themia petha, themia se kedo se tuote. Mu Kepenuopfü puo puo dieu se di themia ze di keperoyakezha, mhakipuorei ketijü die se di mia ze di keperolie kenjü. Ketijü die se di themia pethalie kenjü. Ketijü siedze kemerü puo se di themia tsülie kenjü. Derei ketijü siedzekesikoe, uko thuo uko mho kepema, uko thuo uko mhale, uko thuo uko nu dokro puo se di themia petha kekrütuoketa la nu Ukepenuopfü uko gei puo nei mota. Mu Kepenuopfü puo dieu puo la meyiethor. Puoe pushüketau sü chü zotuo. Puoe khashüketau, phrashüwaketau sü chü zotuo. Sikecü la Ukepenuopfü puo die puo la meyiethor. Ketholeshü nu mehoshü liro Ukepenuopfü kikemhie di puo kedakeliemiako, Abraham nieko kelhou nunu meho ci zo vor liro, kikemhie di Israelmia krütamiako, siedzekesimiako nie pushüya si. Kikemhie di puo dieu se di uko ki pushüya si. Ukepenuopfü themia rüchüshükecü, uko ki pushükecü, uko ketho dieu thu se parkecü, tsiedo uko kepu keba kemhie di, hai zo di Ukepenuopfü pfhephra puo kemhie zo di uko bu thulie mo mo sikecü pulie kenjü. Derei Ukepenuopfü themia rüchükeshü ha phrapie, themia melou nu chükeshü. Mu sü Kemesa Ruopfü, Ukepenuopfü Ruopfü thuo se di themia bu se parkecü, viekecü. Jisu zo shierei pushükecü, a kuonuoko a pfhe siya. A kuonuoko a pfhe siya. Mu hateiki Jeremia siedzekesiu dieko, puo teiki mehoshü liro, themia hakoe Ukepenuopfü dieko mo se Ukepenuopfü die di themia petha, themia chatha kekrükecü, uko hako phrüpede vo liro ngulie vi. Themia kelhou nu kiüdi hau meyiethor ga kecü kekreilamonyü, ketho Ukepenuopfü kinu kepar, puo authoritative word, puo kekuo bakecü, Ukepenuopfü phrakeshü, ha phrakeshü die sü va jowa, sünu lhoulie mota. Sü va cie di lhouta liro, themia kijü nu kelhou rübei zo kemo, themia telhe kechachie siedze kemerü zo shierei, sü va jo va rhewatakecü la. Sü chau ze kekrüwatuokecü la, sü themia kelhou nu meyiethor zokecü la Ukepenuopfü ketijü siedze kepetha hakoha petsuta. Tsaliko leshü thukeshüe pushükecü themia kehoupuorei Ukepenuopfü ha phrakeshü die hako, scripture, ketho die hako le medo se di u nou chü bayakezhamia, hako kelhou se di medzükeshü, si puo puo khapie kerükhe dzü kenyi ra sekeshü, tsaliko khu puo nu kemhie zo idi pushü, hako puotei tuoki puo si vülietuo, puo nyü thepejo rükhri balietuo, puotei tuoki puo si vülietuo, puo nyü thepejo si balietuo. Uko kelhou nu zo shierei Ukepenuopfü dieu we haikecü, Ukepenuopfü dieu nu bakecü a kelhou, n kelhou se di sibo puo kerükhe sekeshü, mu sibo puo dzü ba mokecü puo nu ze di lipie keba medzüshü liro, uko Ukepenuopfü dieu nu baya liro uko kelhou we kerükhe ki sibo sepie bakecü sü mhietuokecü. Mu dzü bakecü ra si Niepuu puo nyü, puo pu, puo si kikemhie baya shikecü, uko pete si. Mu uko thuo rei uko kelhou se di sü medzü phrelie vi, sü lelie rekecü, silie rekecü vie mo. Ukepenuopfü die uko ruopfü kelhou la, uko tsa kevithou zo. Uko tsa kevithou zo. Uko kecü kekrie tsü mo liro, merütayakezha kemhie. Mu themia pekrie bakecü thechüko nu kheterhü merükecü la, u chü u phou kikemhie vo diya shikecü, uko süko rei nguya, uko süko pete, uko kele nu, uko mental picture nu sü ngulie vi. Mu Kepenuopfü dieu se di uko va, uko ruopfü va chü ba mota liro, uko ruopfü kelhoue uko themia kheterhü merü di kecü kekrei ngulie kenjü kecü la, tetopfü bakecü, u zhü u ru dapfü bakecü kemhie kecü, uko kelhou rei sükemhie ta zotuo. Mu süla nu ketho die hau Paul se di Timothi ki pukeshü hau uko pete la meyiethor. Amos thuthe 8 khusokhu 1 nu mehoshü liro, puotei kenuo tsa themia kecü kekrei la kheterhü merükecü kikirei, ruopfü terhü merü sü la nu themia terhü merü sü kratatuo, sü la nu pekrietatuo kecü puoe pushü. David kelhou mehoshü liro puoe Ukepenuopfü dieko pfhü terhü merükecü puothuo puo se di chüzie medzükeshü. Chüzie terhü di dzü krie nyü di ta dzü rücü nu dzü pfhütuokezha kemhie kecü. A rei chüzie kemhie di terhü di, n dieu la nu terhü di, a rei mehumezhie tuoyalie kecü. Puoe puothuo puo kelhou se sü medzüshü. Uko pete zo shierei, chü mo kelhou hau nu, uko khise vatho tsülie, theva vatho tsülie, i ba zo shierei, uko ruopfü kelhou hau nu, ruopfü cau uko va chü ba moketa shie, khise vatho tsükelieu la rübei uko lhou balie kenjü kecü kemhie, uko pete thachü mezhie la zotuo. Uko pete Ukepenuopfü die hau bu thie uko kelhou nu, uko chathau chü morosuo. Paul-e hala nu thupie Timothi tsükeshü puoe, Paul bu nu, Timothi bu nu, puo ruopfü kelhou puotei pete nu, sü pevü balieketuo. Puo ruopfü kelhou nu puo bu rüchüpho vü balieketuo. Puo bu sü metsa mekhro balieketuo la puoe Ukepenuopfü die hau n kelhou nu se morosuo ho. No se di n kelhou chatha chü morosuo, idi puo ki pu. Thie uko kijü nu uko kelhou thau mehoshü liro uko Ukepenuopfü dieu mengukecü, uko kelhou nu kikemhie baya shikecü, uko thuo uko ketso phreshü vi. Thie uko kelhou nu uko mhale nu bayakezha, Ukepenuopfü dieko mo, kijü, zhorüli kijü menguko mo, kikemhie kecü kro puo baya shikecü. Thie uko mia kekra uko phone nu chülie di uko phone nu uko tsiedo meholiekevi, uko screen time, puotei kede puo uko mobile phone nu baya shikecü mehokeshü shie, uko mia kekra rei uko kede the zotuo. Khunhie puo bavüdo, 12 nu, uko bavüdo kicu, uko phone nu bawaya shikecü, hako mehokeshü shie, uko sü, uko kede the zotuo. Mu uko mhanu bavüdo, 12 nu, uko bavüdo 6, 7, 8, uko screen nu bata liro, uko puotei kide puo khapie Ukepenuopfü dieu le medokecü, uko chatha kelhou hau nu balieya si. Uko kelhou nu uko mhatho mhachü chükecüko nu, mu uko thie Ukepenuopfü dieu uko melou nu, uko ze di mha hako nu lhoutuokecü kide puo tuolieya si. Paul-e Timothi ki pukecü, Ukepenuopfü kinu haphra par zo mu sü mia kepetha la, useful for teachings. Mia kepetha la. Ukepenuopfü dieu we, Ukepenuopfü kinu haphra parkecü viekecü la, u pethapie, u chathapie, kelakelie chau nu, Ketholeshü mhasiu nu, doctrinal teachings si. Uko bahurei uko Baptistmia, uko se di kepethayakezha, ukoe kepele zhorüli, uko doctrines hako menuo sekecü, uko zho puo chüya. Mu hakoe ketho dieu nu parkecü, Ukepenuopfü die hakoe, u bu kepeleu nu puotou bakelie, kepele mhasiu nu puotou bakelie, pelekelieu rübei zo mo di, kepele kelhou, kepele mhasiu, thiethie se di lhoukecü, sünu rei puotou balieketuo se di u chathashüya. Mu hau u chathakeshü, u chathapie kirapuo chü ba ga, u chathapie Ukepenuopfü kedi bau nu chü bakecü. Mhasi die mehoshü liro Ukepenuopfü kepetha die thuo chüpfü bakecü ngulietuo. Mhasi kemomia kiepie mhasiliecie idi mhasi die nu thupie tuoyakezha uko ngulie vi. Uko tuo kepra leshüko nu mehoshü liro Mosae Israelmiako pethakecü, nieko Ukepenuopfü zhou khapie nieko nuonuo pethalie. Khapie uko butso nu rei phashülie. Kikha tsoko nu rei thulie. Puotsau tsemetha rükra si tuolieketuo la. Ngu pekra liro rükra balieya. Phrü pekra liro rükra balieya. Süla hako se di nieko nuonuo, nieko kikru nu kepethaliecie ikecü puoe se di uko ki pu. Jisu kelhou ki zo shierei mehoshü liro Jisue puo kevo khe peteko nu puoe Ukepenuopfü kedi dze se di themia petha. Puo kelhou puo lietho pete Ukepenuopfü kedi dze pu di themia petha, themia tahi tarho, themia chü kemezhü. Mhasi die thuthe 22 khusokhu 6 nu mehoshü liro, nhicunuomia bu kikemhie tuo si phichü shierlie liro, sünunu Ukepenuopfü die se u pethashülie. Kedipuo se kepethata. Morei kepetha, kikru nu kepetha, nhicunuomia kepetha, mia pete rei u nuonuo petha baya zotuo. Mia pete rei zhorüli keviko se di u nuonuo petha baya zotuo. Derei süki sü rüleko kecü tsemetha Ukepenuopfü dieu. Jihova haphrakeshü, puo pukeshü, puo speech. Sü se di nie nuonuo pethaliecie ikecü pushü. Mu sü se di pethalieta liro kelhou zhorüli kevi, mhasi mhale, menuo di lhoukecü, sükoe pete Ukepenuopfü dieu ze di, puothuo ci zo di themia kelhou nu, themia chatha volieyakezha, uko sü si phre. Ketho die hai zo di, die kezivi puo, mhasi die puo, i zo di uko, hau, kepu ko chükecü sürübei mo. Di ketho die puo kekuo bakecü mu hau we se di kepethakecü. Mia pethakecü rübei zo monyü se di uthuo petha rei kelie. Ketho die phrükeshü nunu uko uthuo u kelhou ngulieya. We kikemhie ba si, kikemhie sü morosuo sikecü sü ngulieya, mu sü u pethashüya. Hala nu Jakob leshü nu pushükecü kepele ba zo shierei, mhatho ba mo liro kesia zo. Mu uko sü ketho die phrükeshü teiki we kekrükeba sü ngulie di u chü kemezhülieya. Chüshü morokesuo sü silie di chüshüya. Tuoshü morokesuo sü silie di tuoshüya. Mu sükemhie di ketho dieu we se di phrüpie, pupie, mia pethakecü rübei zo mo di, uthuo rei u pethalieyakezha, uthuo rei u chü kemezhülieyakezha, Ukepenuopfü die. Puotei kekra nu ketho die isü liro, pupie pethakecü le pekrata di, se di u rüchükecü sü petsateya. Kinhie kinu uko Franklin Graham zeko vorkecü Robert Conville puo liethoko ki pukecü, ketho dieu we phrüpie pulpit nu puketuo la rübei mo. Ketho dieu we phrüpie u chü kemezhüketuo, u chü kemesaketuo, Ukepenuopfü ze di kepero baketuo, puoe sü se di hieko chatha mu hieko tahi tarho ba. Mu sükemhie di ketho dieu we se di uko u mia puo puo kecü, uthuo u chatha, u chü kemezhükelie. Ibriko thuthe 4 khusokhu 12 nu mehoshü liro, Ukepenuopfü dieu we zhiecha lutsa hatsa puopuo chükecü kemhie, themia mecü melou nekho selie di themia rüchüyakezha. Hala nu miapuorei sikemo kelhou zo shierei, kephoumau zo shierei, Ukepenuopfü dieu we, cü themia melou kesutho nu themia rüchüteyakezha. Themia kesutho nu themia chathateyakezha. Themia bu talie kenjükecü, talie kenjükecü. Jeremia leshü nu phrükeshü, nieko a se nieko ngu mo si moya me ikecü, Ukepenuopfü siedze ketidzü, siedze kepethako ketsokecü. Ukepenuopfü u kesutho nu u rüchüshüyakezha. Uko Ukepenuopfü dieu le pesu, le peto di, se di uko kelhou nu uko chathaya liro, kinyi kezhatho, mhasi kezhatho. Plato nuoko, Aristotle nuoko mhasi ki, rükriethorkecü, suthorkecü, scientistmiako mhasi ki suthor zokecü. Kevitho-u, kerükrietho-u, uko chatha, uko ze bakecü rükra di, uko kelhou lhou pevilie vi. Paul-e mhatsa kenieu Timothi ki pukecü. Kerieu tsemetha kepetha la, kenieu tsemetha tahi tarhoketuo la. Kekra die nu mehoshü liro, tahi tarhokecü ki chükuo, kerhie ruokecü, rebuke. Kerhie ruokecü, Greekmia die nu rebuke, kerhie ruokecü hau puocau tsemetha, mia puo kerhie ruokeshü süe, themia sü bu, puo kikemhie kecü puo shikecü, puo thau nu se la vorlieketuo. To place a value. To place a value. Morei mia puo kekrü kedi bakecü sü kerhie tahi tarho pethakeshü süe, puo bu nu, puo kikemhie kecü themia puo si. Puo Ukepenuopfü mhodzü nu, puo mare kecü sü tha nu vorlieketuo, puo se share, puo se vor di, puo tha kerükrie sü nu khashüyakezha. Jisu puo lietho chükecü teiki puo kesuo ruopfüko kerhie ruo. Themia gei bakecü süko huopie puo thevo gei shüwakecü uko ketholeshü nu phrülieya. Kekreilamonyü hau we kesuo ruopfüko themia kelhou sü, themia sü kelhou nu balie sü mokecü. Themia sü kelhou we rükrie mesa Ukepenuopfü mhathokecü. Ukepenuopfü ruopfü bakecü mesekecü viekecü la puoe terhuo kesuoko vor sünu bakecü puo nei mo di süko kerhie ruokeshü. Rebuke. Mu hau we pfhükecü kemhie rei lie vi, kerüza se di pu rei lie vi, kuo se di pushülie vikecü, tahi tarhokecü rübei zo mo di rebuke. Kerhie chatha ruokeshü. Mu kerhie ruokecü hau tsemetha haidi mia puo kekrükecü puo khapie puo kengakeshü vie mo. Sü se par thapie puo kiekeshü vie mo. Cikecü la ci, cikecü la kiidi cikecü, sü pukecü rübei zo mo di, pukeshüu we chü kemezhüpie, rünyükelieu bu puo kelhou chü kemezhüpie, Ukepenuopfü kepele nu bakelie, Ukepenuopfü zho nu bakelie mhatho. Pesikeshü thuthe 3 khusokhu 19 nu mehoshü liro, a u khrieyakezhamiako kerhie ruo di pethaya, rebuke. Die hau se. Mia puo kerhie ruopie, kekrü kedi baketa puo kerhie ruopie puo bu, Ukepenuopfü ki rürei vorkelie, Ukepenuopfü pfhü la vorkelie. Die hau pu bakecü ngulie vi. Kephouma nunu mia puo kerhie ruopie, ciya mo kidi mhatho kesuo tsü nu bata, kidi cita kecü. Mu Ukepenuopfü dieu scripture. Hau Ukepenuopfü kinu haphra kepar hau we themia kerhie ruo chathapie kepele kelhou nu balieketuo. Jisue puo teisozha 40 mu teizizha 40 mevo kecha chü bakecü teiki Satan puo kedokecü la puoe Satan kerhie ruokecü. Thie uko kepelemia kelhou nu zo shierei uko Ukepenuopfü dieu se di Satan mhatho kesuoko, uko süko kerhie ruolie vikecü. Rebuke chülie vikecü, Ukepenuopfü puo dieu gei puo kekuo khashü. Mu uko Ukepenuopfü dieu phrüliro se di sü kechü rübei zo kemo, uthuo u kelhou nu zo shierei, u kerhie, u ruolie vikecü. We Ukepenuopfü dieu phrüshü di, kekrü kedi bakecü sü Ukepenuopfü dieu we, sü se u thapie u kieshüta liro, sü u rebuke chü bakecü. U chü kemezhüpie u bu kelhou keviu nu vorlie morosuo bakecü. Jisue puo Pitor zo shierei kerhiekecü, die haikecü die kere puo, Satan, no a sietsa votaliecie, idi puoe Pitor zo shierei kerhie ruo. Mhatsa seu, tahi tarhoketuo la, mia chü kemezhüketuo la, correction, morei correcting. Greekmia die nu correction, chü kemezhükecü hau mehoshü liro, hau mu kemetikecü, Khe puotou lashükecü, morei reformation, amendment, fixing, rectification. Mhapuo tse baketau, se la phi mü kemetikeshü. Tsekebau chü kekhe lashükecü, kekrükebau chü kemezhü lakeshü. Mu hau Paul leshü thupie Timothi tsükeshü teiki Paul we hau tsekebau, kekrü baketau, teshü kemezhü lakeshü. Therie rhie kerülhi pie shükecü, rhie kemezhü lashükecü. Lhou kekrü tuoketau, chü kemezhü lakelie. Mu Ukepenuopfü die haidi themia chü kemezhüshüyakezha. Bible we uko pethakeshü rübei mo, uko kerhei ruokeshü rübei mo, derei uko chü kemezhü pie, Ukepenuopfü chatha nu chü lalieyakezha. Kekrü kedikecüko nunu rürei Ukepenuopfü ki la vorlieyakezha. Mu va puo ketholeshü u rüchüshüta liro, u chathashü, u kerhei, u ruoshü, u pethashü, u chü kemezhüshüta liro, sü u chü kemezhü pie, Ukepenuopfü kedi nu mesakecü, vikecü, Ukepenuopfü medou nu chü se balieyakezha. Ketholeshü uko phrüshü liro, kepu sie pu tha. Derei uko Ketholeshü phrüshü liro, Ketholeshü Ukepenuopfü dieu we puotou bakecü sü rei thapie u kieshü. Theza kelhou cha nu tuokecü sü rei thapie u kieshü. Kephouma cha nu tuokecü sü rei thapie u kieshü. Kekrü kedi tuoketa, u nou donu le ketso zo shierei, u mhatho pulie kenjü, u nou donu le ketso zo shierei thapie u kieshüya. U nou donu le miapuorei si mo. Derei Ketholeshü sü ketso thapie u kieshüya. Mu sü we kekrü keba süko nu u chü kemezhü pie u bu Ukepenuopfü penuokuo balieyakezha. Paul we se di Timothi ki pu ba. Jisu kelhou teiki meho zo shierei puoe die kere se di Farisiko mu Sadusiko kerhie petha chü kemezhükecü uko süko sü ngulieya. Va puo Jisu Mathi thuthe 15 khusoku 1 nunu 9 nu puoe Farisiko mu Sadusiko pethakecü kerhie chü kemezhükecü kekreilamonyü ukoe Ukepenuopfü kerüli zha nhie puo siedzikoe uko se mhatho mhachü chü batakecü. Uko silie kerütho nu uko badam khu tsü bakecü. Hakemhie kecü puo uko se Ukepenuopfü pesetakecü, ukoe se di puo siedziko kerhie hako pejoketa teiki, Jisue puo dieu nu, Ukepenuopfü dieu nunu uko chü kemezhü, uko pethakeshü uko ngulie vi. Hakemhie di Ukepenuopfü puo dieu se di u chü kemezhü, u kelhou chü kemezhü pie, rüwi tuoketako teshü kemezhü shüyakezha, puotou mo tuoketako chü puotou shüyakezha, Ukepenuopfü die u kelhou nu hai di puo mhatho chüya. Dieu Paul we Timothi ki pushükecüu tsemetha, tsiu mia kechüpie kethotsa shülieketuo la zo. Into righteousness. Righteousness. Ukepenuopfü kemiatho kelhouzhou nu chülieya. Peleliete, Jisu Khrista liepie u vie chüliete, dzülu pfüliete, kehou nu u nei tuote. Süki hanu puo thela mo. Kepele kelhou rüchü si zhüyakezha, memia si zhüyakezha, Ukepenuopfü zayie kekuou nu, mu Ukepenuopfü nuou Jisu Khrista mhielietuo kecü, puo zho rie miemie zhüyakezha, we khunhie puo vo di, mhotsü puo ze kese kengukemochie, we Ukepenuopfü kepele süu nu memia zhü zo ketuo, ketho die uko ki pu. Mu ketho die uko train chüpie, uko chathapie, uko bu kemiatho kelhouzhou nu righteousness, kelhou süu nu volieyakezha. Mu Kepenuopfü die hau nunu zo mo liro thie kelhou nu, mhatho mhachü nu, kepele kelhouzho nu, Ukepenuopfü chathau nu balie mo di, kijü bu teshü se tuotaliekevi, themia thachü rethor zo. Mu Satan zo shierei puo mhatho chü, kijüu nu themia sekecikecü mha hako chü zhü zo. Sikecü la nu kepelemiako kikemhie di kemiatho kelhou nu balietuo ga, Ukepenuopfü dieu geinu. Ukepenuopfü die hau we, uko chatha, uko teshüpie, uko bu kepele kelhou kemiatho kelhou süu nu mesa metsü balieyakezha. Uko kepele kelhou ngukemezhie, kelakelie ngukelie, kikemhie di ngulie ga, kikemhie di Ukepenuopfü uko khruoshü ga, Jisu Calvary geinu kikemhie di puo zie pekrü di uko rhalie mu rheila shielie. Kikemhie di kepele kelhou sünu vorlie ga, ngukemezhie ngulie ga. Ketholeshü nu mehoshü liro, Ukepenuopfü die hako thuo uko chathapie kepele kelhou nu chüyakezha. Mu Ukepenuopfü die hau uko kelhou hau nu ba mota liro, kemesa kemiatho kelhou hau nu uko sütsa, uko kheterhü merü batalie kevi. Ukepenuopfü zhou nu ba motalie kevi. Uko kelhou nu ba. Timothi kenie, thuthe 2 khusokhu 24 nu, Paul-e Timothi ki pukecü, Khristamia mehu menguko nunu taliecie, sidi Ukepenuopfü kemiatho kelhou zhou nu, kepele nu, kekhrie nu, keze kevi sünu tuoliecie, idi puoe pushü. Jisu zorei hala nu puoe pushükecü Ukepenuopfü kemiatho mu kedi pfhü perieliecie. Kemiatho kelhou hau pfhükecü, hau nu lhoukecü, uko la meyiethor. Mu sü kirapuo nu pfhülieta, kirapuo nu ngulieta, ketho dieu geinu rübei zo. Kephoumamia, kephouma nu, u kephouma nunu mesakelie, kejo vakelie, ngukemezhie ngukelie, ketho die nunu silie. Mu ketho die nunu, uko kepele kelhou, kemesa kelhou, kemiatho kelhou sü rüchü paryakezha. Ketho dieu we, uko kelhou nu hai di puo mhatho chüya. Verse 17 nu, sidi Ukepenuopfü themia chüketa kehoupuorei chü pevipie mhatho kevi kheko chülieya. Chü pevipie mhatho kevi kheko chülieya. N chü pevishülie vi, a chü pevishülie vi. Uko chü pevipie Ukepenuopfü mhatho kevi kheko chülietuo kecü Paul we se di Timothi ki pu. Paul hau Timothi ki pu bakecü kekreilamonyü ketho dieu, ketho die hau geinu mo liro thalie kenjükecü. Ukepenuopfü haphrakeshü die süko geinu mo liro themia thalie kenjükecü. Die a cie die pu bakecü hau, a thesü geinu haphra par bakecü. Mu sükemhie di Ukepenuopfü pfhe sikelie geinu, Ukepenuopfü medou silieya. Ukepenuopfü medou sikelie geinu, puo chau nu tuo volie vi. Kemesa Ruopfü uko khruohishütuo, uko chathashütuo, Kemesa Ruopfü uko ze situo zotuo. Johan thuthe 15 nu uko phrüpie kezhakelie kemhie, a khubebo bothou zo. Puotso kechü, kikemhie di puotso chü ba ga, Jisu geinu puotso chü ba. Mu Jisu geinu puotso chükeba sü uko, kirapuo nu, uko kekhruo uko mhasi ngulieta, ketho dieu geinu. A die pushükecüko la nieko chü kemesaliete, nieko mesa bate kecü Jisue pushü. Mu ketho dieu geinu rübei, uko chü kemesalie kevi zo. Ketho die hau puo kekuo ba. Kekreilamonyü, Ukepenuopfü kinu vorkecü viekecü la. Puo kekuo ba, n kelhou chü kediwalie vi, kekreimia kelhou chü kediwalie vi, a kelhou chü kediwalie kevi. A mhatho mhachü nu, a süsü ba me, a dzüku ba me, ketho die hau phrükeshü geinu, a kekuo mhasi ngulie vi, no rei sü chülie vi, kekreimia rei sü ngulie vi, ketho dieu, ketho die phrü khe. Uko ketho die phrü pekra khe. Ketho die phrü pekrakecü se di, uko za chü khe. Phrükecü rübei zo monyü, le medokecü meditate, le medokecü. Sibo puo dzü kerükhe dzü kenyi ki sekeshü rhi puo leshücie, se di n kelhou, a kelhou medzüshü khe. Ketho dieu phrü ba liro, sünu uko rüchü zha memia bakecü. Rhirhie pfü bakecü, pejo bakecü, mu kecha chü khe. Ukepenuopfü die phrü, Ukepenuopfü die le medo, mu kecha chükecü. Ketho dieko pupie kecha chükecü. Reverend Vivilie, hieko pastorko ki mha puo puyakezha, tsiu deaconko ki rei puyakezha puo tse metha. Kecha chükecü teiki, ketho dieu se di kecha chükecü. Scripture quote chükecü, puo kekuo bakecü, puo kekuo bakecü, puo sü se di hieko pethaya. Mu sü puo kekuo ba ketho tuo zo. Thikijüu nu mehoshü liro, uko, u keci, u kevü kebukecü. Dophi chakha kekra ba we. Hai zo zhü kijüu nu. Mialiu kelhou nu mehoshü liro, dophi chakha u kevü kebukecü kekra ba we. Süko nunu talieketuo, mezhü balieketuo, mesa balieketuo, uko chathae hau rübei zo. Hau ba moketa shie, uko mha kekrei peteko nu tecutatuo. Mha kekrei peteko nu tecutatuo. Devotional booksko phrü di, uko chü kemezhülie kenjü. Süko uko khruohilie ketho zo. Derei Ukepenuopfü die hau, die hau nunu zotuo. Americamia süla nu, Ukepenuopfü dieu nu hieko thaya. Hieko sü peleyakecü se di uko country die bo chüyakezha. Puotei kekra nu uko Ukepenuopfü die phrükecü tei jüta, rükralie mota, ikecü uko kelhou nu nyiya we. Derei Paul thupie Timothi kecü kemhie, uko Ukepenuopfü die hau, Niepuu Ukepenuopfü kinu ha phra parkecü die hako phrü le medo liro, uko kelhou nu hako uko kekrüketa teiko nu, uko chü kemezhü uko pethashütuo, uko kerhie ruoshütuo, uko chü kemezhüshütuo, uko khruohi, uko chathapie, Ukepenuopfü kemiatho zho-u nu shülieketuoe hau zo we. Niepuu bu japie pete tsüshükelieu chücie. Thekha tsali khu 62. Tsali khu 62. Puotei pie tsali krütanie tsü lashütuo. Bible se si zolie, shüta. Bible se si zolie, sü theja bu lielie, puotei pete nu theja ba, Bible se si zolie, Bible se si zolie, Bible se si zolie, Niepuu kekhrie ketse pie u tsü, Bible se si zoliecie. Jihova lie ketuo die, khunhie khunhie ki u nei, mara puo themia sü pfhe ba, Bible se si zolie, Bible se si zolie, Bible se si zolie, Niepuu kekhrie ketse pie u tsü, Bible se si zoliecie. U ngo zo kecü dieu, thenu suo ketuoko ki, ngukemezhie dieu pucie, Bible se si zolie, Bible se si zolie, Bible se si zolie, Niepuu kekhrie ketse pie u tsü, Bible se si zoliecie. Themia ki pra keshü die, kephoumamia silietuo, kephouma cie pralieketuo, Bible se si zolie, Bible se si zolie, Bible se si Tsiedo, nko kehouki ketsokeshü Enoli Rüle Liezietsu mu Enoli Vilhoutuonuo Mere. Uko keze di Ukepenuopfü rüsuokelie nu, Ukepenuopfü japie uko pete tsükeshü pele, puo die nu u rüchükelieko süko se di Kepenuopfü ze kerüchü lalietuo siro, tsiedo uko mengu se di Ukepenuopfü ki kevor, uko Kepenuopfü theziekeshü mengu di vor ro, morei Ukepenuopfü ki kekhruo theja chalalie nyü di vor ro, uko tsie keze mechü kecha tei hauha nu puotei selie di tsiedo kehou bu tsilietuo. Kekhrie Kepenuopfü, n pezie mu n za tshe we. No japie hieko tsü di hieko bu tsiedo bavüdo hauha ngu lalie. N kekhrie ngukemezhieko la nu hieko kethezie pie n tsüya we. Teisonhie keha kerhei pie hieko tsükeshü la nu kethezie pie n tsüya we. Hieko bu, Niepuu hieko nei di hieko mhathoko chüliekecü la nu kethezie pie n tsüya we. Hieko kelhou nu hieko mha kekra chütsi tsolie mokecü rei nyi zo. Derei süla di Niepuu no n nou pfhüpie hieko gei shüwaya mo. No hieko kejo va lashüya. Hako la nu kethezie pie n tsüya we. Hieko kelhou nu Niepuu n dieu se hieko mvüdze chü morokesuo. Ketho dieu n geinu haphra parkecü die hauha se hieko zhorüli chü, hakoha phrü di hieko kelhou nu hieko chatha morokesuo. No tsiedo rei n kituo geinu hieko petsokeshü la hieko kethezie pie n tsüya we. No japie n nuonuoko pete tsü di hieko bu n dieu se hieko tsopfü, hieko kere teiko nu rei, mu hieko kenei teiko nu rei, hieko chatha si tuoliekevi. Teisonhie hauha se lhoukecü nu, hauha pie hieko zhorüli chü di, hieko kelhou hauha bu n medo nu tuoliekevi. No chatha pie hieko tsücie. Siro Niepuu no tsiedo rei hieko bu vor di hanu kepekrokelie, sier di hanu n zapu chükeshüko kelhou la kethezie pie n tsüya. Siro u nei sie di ler di n zapu chükeshü, n theja ngukelie hako la hieko kethezie pie n tsüshü di, tsie hai zo di kekho ketse hieko thuo, hieko ba hieko chü nu vota zo shierei, Niepuu n Ruopfüu mu Niepuu n kemesa krotho bu hieko mia puopuo kecü rüguo chatha mu ze si tuokelie chücie di, mhako Jisu Khrista za nu chashüwe. Amen.